Bueno, pues mi gente, vea. Este es otro barbudito. Para mí es un barbudito, pero mucha gente le dice guabina. Acá tenemos, vamos a mostrar el otro que aquí adelantico. Este lo va a llevar el parcerito Chucho, vea. Lo acabo de coger. Y acá tenemos el otro, el local. Son distintos, para mí son distintos. No sé si sean la misma especie, para mí son distintos. Pero vea qué belleza. Ahí están, pues, vea. Los dos barbuditos. El parcero lo va a llevar, acabado de sacar, vea. Aunque otro nombre los conocen. Para mí, pues, pueden ser la misma especie. Pero este es más cortico y más cabezón, vea qué lindo. Qué bonitos los barbuditos.